Quiche mewn cwpan. Cymysgwch yr wy a'r llefrith efo'i gilydd mewn mwg. Yna, ychwanegu halen a pupur. Torrwch y bara yn ddarnau mân a'i ychwanegu. Rhowch dwy lwy de o gaws meddal ar ei ben. Mmm, nesa, rhowch yr ham i fewn ac yna, y teim. Rhowch y mwg yn y meicrodon am funud a deg eiliad. A dyna ni! Quiche mewn cwpan! Syml a sydyn. Mmm, nice nice.